Kenya manyiri mantiere bwo higni 20 Rising Starlets nigi geno maduong' mar loyo Tanzania e tielo mar ariyo mar laro thuolo mar dhi e World Cup. Tugono idhi go Azam Complex e piny Tanzania ngesoni. Kenya nolo Tanzania gol 1-0 e tielo mokwongo manoga e lap tuke ma Ulinzi Sports Complex Nairobi. Kapo ni Kenya oyudo loch ngeso, gibiro donjo e tielo mogik mar laro thuolo mar World Cup e dwe mar abich higani. Elizabeth Mideva ema noloo ne Kenya gol makende no ka jaloch e tugoni dhi rado gi jaloch e kind Cameroon kod Botswana. Tuko ready kwa second leg, tunajua haitakuwa rahisi lakini pia sisi sio rahisi. Lazima tutafight, tutapush na ikienda vizuri tunaenda kuwin. Morali iko juu, tumetrain, kila mtu ana believe tutashinda. Sisi ni wadogo lakini tuko sawa. Tumejikakamua na tumetrain, makocha wametupatia kila kitu yenye wanafaa kutupatia. Na kwa hii next game tunapromise kwamba tunapata ushindi. Yao iko poa, tutacheza, tutawaonyesha pia yao pia sisi tunaweza win pia hapo, hata kama ni mbaya hata kama ni mzuri. Kupanda bado unapata